Jeremy Turner dwi, fi yw awdur a chyfarwyddwr Mordaith Anhygoel Madog. Dwi wrth y modd ar lan y môr, dwi'n treulio lot o amser ar draethau yn yr haf ac yn y gaeaf, ac hefyd dwi'n hoffi teithio. Felly mae creu sioe am Mordaith Anhygoel Madog yn gyfle gwych i fi, wneud pethau dwi'n hoffi a gwneud yng ngwaith yr un pryd. Mae stori Madog yn hen stori, does neb yn hollol sicr pryd a ble ddechreuodd y stori, ond mae'n sôn am dywysog o ogledd Cymru yn y 12fed ganrif yn hwylio o Gymru i'r gorllewin. Nawr mae lot o straeon gyda ni yng Nghymru yn sôn am bobl yn mynd o fan hyn i ddarganfod gwledydd newydd. Mae stori Cantref Gwaelod, a mae stori am Afallon ac Atlantis, pob math o straeon yn chwilio am y wlad berffaith. A dyna yn ôl y stori nath Madog trio hwylio a chwilio am wlad newydd. Nawr, oedd hyn ar adeg pan oedd pobl yn meddwl bod y byd yn fflat. Ac roedd y bobl arhosodd yng Nghymru a gweld Madog a'i greu'r yn meddwl bod Madog yn mynd i gwmpo oddi ar ochr y byd. Ond nid dyna ddigwyddodd, nath ei ddarganfod byd newydd, neu gwlad newydd, wlad sy'n cael ei adnabod erbyn hyn fel America, gogledd America. A mae sôn bod e wedi teithio nôl i Gymru i ddod â mwy o bobl ar ei longau i fynd nôl i aros yn America. A mae'r sôn bod pobl wedi aros gyda'r pobl brodorol yn America a bod y bobl brodorol na wedi dysgu'r Gymraeg a bod nhw'n siarad Cymraeg tan yn ddiweddar iawn. Pwy a hwyr?